Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫре ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗрӗсен республика фестивалӗ иртрӗ. Унта 11-15 ҫулхи шкул ачисем хутшӑнчӗҫ. Маттур ачасемпе паллашма пирӗн ӗҫтешсем ҫула тухрӗҫ. Стадионта 70 ытла ача хӑйӗн вӑйне тӗрӗслеме пухӑннӑ. Вӗсене республикӑри физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Шелтуков та хавхалантарчӗ. Ҫак фестивале эпир иккӗмӗш ҫул республикӑра ирттеретпӗр. Ун тӗллевӗ чӑнахах та пирӗн кашни шкулта вӗренекен ачасене паянхи куна тӗрӗслесе пӑхасшӑн. Пӗлтӗрхи кӑтартӑвӗсем пирӗн республикипе 45% ҫак ӑнӑҫлӑ ирттерме пурнӑҫа кӗртме пултарчӗҫ ҫак нормативсене. Раҫҫейри ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррисен фестивалӗн республикӑри элчи Алина Иванова Чӑваш Ен ывӑл-хӗрӗ спортӑн тӗрлӗ енӗнче палӑрнине каларӗ. Вӗренекенсене тав туса ГТО нормине тултарма йывӑрах маррине асӑнчӗ. Эп хам ӗмӗрте икӗ раз ГТО нормативӗсене панӑ. Шкулта ылтӑн значоклӑх. И пӗлтӗр эпӗ ноябрь уйӑхӗнчи хам коллективпа пӗрле КТО нормативӗсене сдавать турӑм. Каллех ылтӑн значок ҫӗнсе илтӗм. Ҫавӑнпа та эп шутлап, пур ача та ҫак нормативсене пама пултарать. Фестивалӗн республикӑри тапхӑрӗнче палӑрнисем кӑҫал юпа-чӳк уйӑхӗнче Крымри Артекра тупӑшӗҫ. Пӗлтӗр ҫак фестивальте Ҫӗрпӳ, Улатӑр, Кӳкеҫ, Патӑрьел ачисем палӑрнӑччӗ. Вӗсем Раҫҫейри республика чысне хӳтӗлесе 85 командӑран виҫҫӗмӗш вырӑна тухма пултарчӗҫ. Кӑҫал камсем маттуртарах пулӗҫ-ха? Ҫакна пӗлес тесен шкул ачисен сакӑр чӑрмава парӑнтармалла. Вӗсенчен пӗри 60 метра чупасси. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррин ылтӑн баллне илес тесен самай тар тӑкмалла. Акӑ Улатӑр районӗнчи Дарья Мишанина ҫакна сӑмахпа ҫеҫ мар, ӗҫпе те ҫирӗплетет. Пике пӗлтӗр кӗлеткине алӑ вӑйӗпе 50 хутчен ҫӗкленӗ пулсан, хальхинче 64 хутчен хускалма пултарчӗ. Унӑн тӗллевӗ – Артека лекесси. Пӗлтӗр кунта ҫӗнтернӗ хыҫҫӑн Крымра республика чысне хӳтӗлекенсен йышне лекрӗм. Унта уйрӑм первенствӑра иккӗмӗш вырӑна тухрӑм. Мана Крым питӗ килӗшрӗ. Унта тепре пулас тесе паян пӗтӗм вӑя хурӑп. Ҫӗнтерӳ тутине туйса курнисемпе пӗрлех кунта пӗрремӗш хут хӑйне ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррипе хатӗр маррине тӗрӗслекенсем те нумаййӑн. Вӗсенчен пӗри Николай Игнатьев. Республика шайӗнчи ГТО фестивалӗнче пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Ҫӗмӗрлери зонӑри ӑмӑртӑвра иккӗмӗш вырӑна тухрӑм. Мечӗк перессипе мала тухма тӑрӑшатӑп. Кӳкеҫри стадионта паян кунӗпех ӑмӑртрӗҫ маттурсем. Кашниех ӗнерхинчен хӑвӑртрах, ҫӳллӗрех, вӑйлӑрах пулас тесе тӑрӑшрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.